Tuaj saib tsheb, tsheb mus ob pawg lug xwb. Twb xav yuav ces tuaj saib dab, tsheb mas ntau tshaj plaws. Muaj ntau hom tsheb, tsheb keem muaj ntau tshaj plaws na, twb xav yuav no ces tuaj, ces tau tuaj saib na. Kuv lam thaij me ntsis rau nej saib, saib tus nyiam no los kuj tuaj nrhiav yuav. Kuj tsuas muaj tej lub zoo xwb na yom, thiab tej lub Vigo no, tsheb keem pawg lug. Tej lub keem no yom, tej lub Vigo no. Tsheb ntau tiag tiag. Nyob rau hauv Vias na, rau nov qhov luam Vias Cas yom. Leej twg xav yuav no los tuaj tiv toj rau kuv. Tus xov tooj yog 77934576 na. Leej twg xav tau no ces tuaj tiv toj tuaj saib, saib puas nyiam, puas muaj tej lub rau siab. Cov no cov no yog cov tsheb uas lawv tiv finance lawv qab mus coj los na yom. Ntau cov no. Saib. Muaj Ford, muaj Elantra, keem Vigo, ntau yam tsheb. Pawg lug no na. Tej lub kuj tseem tshiab tseem zoo nkauj los yeej muaj. Leej twg xav yuav, lub tshiab kuj tseem muaj, lub qub los kuj muaj na. Nce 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 nce. Tej lub no yom, tej Ford no ntev ntev tiag tiag loj, tib pluav tag. Vigo, Vigo, Sam. Saum no kuj tseem nkauj thiab os. Ntev. Vigo. Vigo Elantra, tsheb keem ntau. Pawg lug los xwb. Twg nyiam yuav ces tuaj xaiv os. Ok, kuv coj peb los saib no xwb, saib me no xwb, leej twg ho nyiam no los tiv toj kuv tus npawb yom, kuv twb muab hais tso rau hauv no lawm. Tiv toj tuaj saib, tuaj saib nyob rau hauv nov qhov luam Vias Cas ntawm no. Peb los sib ntsib no xwb na.